اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم رب امن به خير اللهم صل على سيدنا محمد النور المهدي بلسان نورك وعلى اله في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله ثم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله شكرا لله الله سبحانه وتعالى pertama sekali yang saya muliakan imam masjid para bilal ahli wakil kuasa masjid para asatizah macam guru ibu ayah yang berhormat Allah subhanahu wa ta'ala. Seperti biasa, sebelum kita mulakan pengajian kita, marilah kita bersama-sama membaca Atan Abdi Batul Awam. Bukan baca lah, nyanyi kan, bukan baca ya. Kita nyanyi sama-sama ya. Tak apa, yang tak dapat ikutlah belahan-belahan. So, kalau nak membeli insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. أبدأ بالله ورحماني وبرحيم دائم الإحسان فالحمد لله القادم الأواني والآخر البقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وأبعد فاعلم بوجوب المعرفة من وجه لله 20 صفة فاللهم مبعوث قادم باقي مخالف بالإطلاق وقائم غني وواحد واحد قادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له الصفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة من علم كلام استمر وجامل بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله فمسألة يا ذوي فقانا بالصدق والتبليغ والأمانة وجاوز في حقهم من عرضي بغير نقص كخافف المرض عصمته كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب تحفظ لخمسنا في حكم واجب تفصل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحق وقال هم آدم وإبليس نور دمع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود وسليمان اتبع الياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خطيب دعويا عليهم الصلاه والسلام وآلهم ما دامت الايام والملك لا أكل شربا ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل
كانوا إسرافيل وعزرائيل كان أكرم وراقب وكذا عقل مالك ورضوان احتدى أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل الآلة عيسى وفرقان على غير المالى والصحف الخليل والكريم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيمان النبي من أهل وجاه وكل ما كان به من العجب خاتمة في ذكر باب الواجب ما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل بالعالمين رحمة وفضلا فأقول عبد الله أبو المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه أرضى عنه حليمة السعدية أولد بمكة الأمينة وفتح بالطيبة المدينة أتم قبل الواحي أربعين وعمره قد جاوز ستين وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من تفهم قاسم عبد الله وهو الطيب وطاهر إليه لا يلقب أتاه إبراهيم من سريا فأمه مريم القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فهم وليا أربعة الناس تذكروا رضوان رب للجميع يذكروا فاطمة الزهراء بعدها علي وابنهما سلطان فضلهم جلي فزينب وبعدها بقاليا وهم كلثوم زكريا عن تسع نسوة وفاة المصطفى عائشة وحفصة وسعادة صفية ميمونة ورامية بن وزينب كذب وإليا المؤمنين أمها الأرضية حمزة عمه وعبس كذا عمته صافية بالمقتدى وقبل هجرة النبي الإسراء بعد مصر من عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف والحصان وافترض عليه خمسا بعد خمسين جرا وبلغ الأمة بالإسراء وفرق خمسة من امتراء وقد فل الصديق بتصديق الله الصدق وفانا وهذه عاقلة مختصرة وللعوام سنة ميسرة نظم تلك أحمد المملوك من ينتمي للصديق المسلوك والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من به خير حي وكريم وأسهل الكريم من يصل العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبيتها ميز بعهد الجمل تملكها بي حي الهد جمل سميتها عاقلة العمل
وانهر في الدين بالتمام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Alhamdulillah selesai untuk membaca matan Nawam Aqidatul Awam. Dah boleh ingat tu tuan-tuan, kontak eh, tapi dapat tak? Cubalah kat rumah, buai cucu kau kan, buai anak, nyanyi lah matan Aqidatul Awam. Janganlah nyanyi ding-ding-ding-ding tu. Tak dapat tau, tak ada manfaat tau. Ya budak tu tidur, tapi tak ada kondom. Ting-ting-tang-ting itu apa? Mungkin baca orang dan ini moga-moga dengan berkat matan ini, berkat nama-nama dia disebut, sifat-sifat Allah disebut, para ahli bait Nabi SAW dengan berkat tersebut, anak dan cucu kita mampu menjadi ulama. Tak jadi ulama pun jadi orang yang baik-baik. Dan kita risau hari ini walaupun kita elok besar sok. Bila dia pergi asrama, siapa yang boleh jaga dia? Bila dia pergi universiti, siapa yang boleh jaga diri dia? Berapa ramai kita tengok anak-anak yang berada di universiti besar, hanyut ya? Dan dia aku yang boleh jadi benteng anak-anak di keluarga kita inilah dengan keberkatan Nazam Aqidatul Awam. Dan moga-moga tuan-tuan boleh ambil manfaat. Satu-satu tentang 20 sifat tu pun dah susah. Moga-moga bila tuan-tuan baca, menyanyi ini bolehlah ingat. Di Meroko tuan-tuan, orang-orang Meroko, di Meroko, bukan di Meroko lah, di masjid-masjid. Yang pergi masjid tu kebanyakan boleh berkosidah, hafal, tak ada teks. Itu kat sini kan kosidah membaca teks. Dia orang tak tahu. Semua yang hadir, pakcik tua, muda, daripada mana pun latar belakang dia, doktor ke arkitek ke, semua hafal qasidah. Dia boleh baca. Kita yang datang tak ada teks ni, orang ngomong apa bodoh ni kan. Macam mana dia boleh hafal? Sebab dia baca tu dah kunci. Nyanyi setiap lagu dia dengar, lama-lama dia hafal. Orang dulu, orang tua kita dulu pun, mereka hafal sifat 20 kan. Arwah nenek saya, beliau hafal. Bukan setakat hafal, dia mampu mengajar. Benda yang merumitkan. Akhirnya satu benda pun dia tak faham. Sebab apa? Sebab dia tak ada asas. Sebab tu kita kena mengaji asas. Tuan-tuan, pergi sekolah rendah masuk. Ada tak cikgu masuk-masuk dia suruh mengajar matematik, belajar matematik? Kan? Dia kata, 5 kuasa 2 bahagi 3 contoh yang. Ada tak? Tak. Apa benda kita belajar mula dulu? ABC. Asas tu. Kau dapat ABC, hafal sikit, lepas tu belajar apa pun boleh dapat. Maksudnya apa? Dia kena ada asas yang kukuh. Bila dah ada asas yang kukuh, tuan-tuan, pergilah belajar dalam mana pun. Dalam ilmu akidah ke, dalam ilmu fiqah ke, dalam ilmu tasawuf ke, pergilah. Bila tuan-tuan ada asas yang kukuh, tak ada masalah. Tuan-tuan akan faham kefahaman yang diberi oleh Allah SWT. Setakat ni tuan-tuan, tuan-tuan hadir dalam pengajian kita dah berapa sesi dah tuan-tuan. Saya pun tak kira. Hidup. Ya kok? Agak-agak lah kan. Hidup sesi ni kan. Agak-agak tuan-tuan faham tak? Kau makin poning tuan-tuan mengajar. Sebab ada orang cerita, dia kata seorang pak tuan saya, 10 tahun saya mengaji akidah, Ustaz. Tahu saya faham apa itu akidah. 10 tahun mengaji tak faham-faham. Bukan tak faham sebab ilmu itu susah, tapi sebab pengajian yang terlalu tinggi. Maksudnya apa? Cerita tentang istilah-istilah yang tinggi, cerita tentang perkara yang sulit. Akhirnya dia satu benda pun tak faham. Dia tak ada asas.
Kalau ada asas itu tak menjadi masalah. Paham ya? Kalau bukan tak, tuan tak paham, tuan tanya. Memang tuan banyak ya, ya. Kita sama-sama bincang. Baik, pada minggu lalu kita telah bincang berkenaan dengan sifat al-ma'ani. Kan? Dan kita mengharap kita tengok matan Aqidatul Awam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun wa ni wa wahidul wahai qadir muridun alimun bi kulli syai'. Jadi kita bincang berkenaan dengan sifat nafsiyah. Wallahu mawjudun, sifat Allah yang pertama. Sifat nafsiyah yaitu sifat al-wujud. Qadimun, sifat salbiyah yang pertama. Qadim yaitu azali, yaitu sedia ada ni Allah Subhanahu wa taala. Kemudian al-baqa, baqi kata pengarang, yaitu al-baqa, sifat salbiyah yang kedua, maksudnya apa? Sedia ada. Mukhalifun lil khalqi bil itlaqi, sifat salbiyah yang ketiga, yaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadithi, mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Kenapa kata pengarang bil itlaqi lepas itu? Itlaq tu maksudnya apa? Itlaq tu maksudnya kalau kita terjemah dalam bahasa Melayu kan, langsung tak sama. Itu dia maksud disebut itlaq secara mutlak. Allah itu tak sama dengan makhluk walau sedikit pun. Sebab itu kata pengarang bil itlaqi, berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai'un, Allah itu tidak menyerupai dengan sesuatu apapun. Okey. Kita bincang tentang sifat Allah Taala di hawa ini. Kemudian waqaimun ghani, waqaimun itu adalah sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi waqaimun ghani. Kenapa dia tambah dekat situ ghani? Sedangkan sifat ghani, kan? Ghani itu maksudnya apa? Kita bincang apa itu qiyamuhu ta'ala binafsihi. Maksud dia Allah itu sendiri ni, bukan maksud Allah tu berdiri. Zaman sekarang ni orang ramai literal kan, bila dia kata berdiri ha, maksud Allah ni berdiri misalnya macam kita berdiri. Tak, maksud berdiri itu apa? Maksudnya Allah itu tidak memerlukan kepada sesiapa pun, tidak memerlukan kepada pencipta, tidak memerlukan kepada jasad, tidak memerlukan kepada apa pun, kerana Allah itu ada dengan sendirinya. Okey, wawahidun, wawahidun adalah sifat wahdani dalil wujudnya sifat al-hayah itu bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Apa dalil dia? Dalil dia kerana Allah itu, Allah bersifat dengan iradah, perkehendak. Allah bersifat dengan al-ilmu, pengetahuan. Bila ada sifat tiga-tiga ini, kuasa, berkehendak, pengetahuan, mustahil ada tiga sifat ini tapi tak hidup. Jadi disebabkan itu disifatkan bagi Allah Subhanahu wa taala dengan sifat al-hayah, hidup bagi sifat Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita dah bincang sifat ma'ani kan secara umum. Sifat ma'ani itu apa? Sifat ma'ani itu asal perkataan daripada makna. Ma'ani itu jamak bagi kalimah makna. Makna tu mufrad dia. Boleh bergerak ke ni? Okey. Al-ma'ani. Sifat al-ma'ani tu kan. Boleh kan tuan saya ajar macam ni? Ada mungkin ada tuan-tuan yang rasa macam ustaz ni slow lah. Asyik-asyik ulang benda sama, asyik-asyik ulang benda sama. Saya ulang supaya tuan-tuan ingat dan tuan-tuan faham. Kan? Kita hadir malam ni bukan sekadar kita nak dengar, lepas tu kita balik, kita lupa. Bila kita ulang, moga-moga tuan-tuan dengan ulang sebut tuan-tuan makin faham dan tuan-tuan dapat ingat insya-Allah. Okey, al-ma'ani. Al-ma'ani ni asal perkataan dia apa? Al-ma'ani ni banyak makna-makna. Kalau satu makna, al-ma'na. Ini banyak, ini satu. Okey, apa maksud al-ma'na?
Al-makna dalam bahasa Arab, maksud dia juga ada banyak maksud. Antaranya makna, dan dia juga difahami dengan makna sifat. Saya tulis bahasa Melayu dah tu. As-sifat. As-sifatnya apa? Sifat lah. Bahasa Melayu kita pun panggil sifat. Okey. Jadi bila kita kata sifat al-ma'ani, itu maksudnya sifat berkenaan dengan sifat. Sifat al-ma'ani ini adalah merupakan sifat yang sebenar-benar sifat. Itu maksud dia. Sebab tu sifat al-ma'ani ini juga dikenali dengan sifat al-wujudi. Sifat al-wujudi. Kenapa nama dia sifat al-wujudi? Kerana dia sifat yang memang ada. Sifat yang memang sifat. Sehingga kan kata ulama, kalaulah Allah buka hijab kita, ni Allah, sifat iradah, sifat ilmu, sifat haya, sama basar kalam, kalau Allah buka hijab, kita akan nampak, oh, Allah bersifat dengan sifat kudrah. Oh, itu sifat iradah Allah. Oh, itu sifat ilmu Allah. Maksudnya kita boleh nampak sifat tersebut. Sebab dia memang sifat yang pada ada pada zat Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu nama dia sifat wujudi. Wujudi ni maksudnya apa? Wujud. Bahasa Melayu kita panggil pun wujud. Sifat yang memang betul-betul wujud. Ada pun sifat yang lain. Contoh kita bincang kan sifat nafsiyah. Sifat wujud Allah Subhanahu wa taala. Kita sebut itu adalah sifat amrun i'tibari. Benda yang hanya ada dalam pemikiran. Kita bagi contoh dulu, kita kata ustaz datang, kita kata hari ni ustaz datang mengajar akidah, kita kata tuan-tuan pun tanya mana datang, ataupun kita kata ustaz ada pada malam ini, kan tuan-tuan tanya mana ada tu, duduk depan tengah mengajar tu, itu ustaz ada. Ada, ada mana? Wujud itu mana? Boleh tak kita tunjuk wujud tu mana? Tak boleh. Sebab apa? Dia amrun iktibari. Benda yang hanya ada dalam minda kita. Yang ada kat depan ni ustaz, dia bukan wujud. Wujud tu hanya ada yang benda yang dalam minda kita. Itu nama dia amrun iktibari. Kita iktibarkan saja. Dia bukan benda yang boleh nampak. Bukan benda yang boleh dilihat. Begitulah sifat al-wujud Allah. Sifat qidam Allah. Baqa, mukhalafatu. Kan? Lat. Apa lagi? Leher jinjang contoh eh. Ah, benda tu kita katakan dia sebagai handsome. Tapi handsome tu mana? Kita tak boleh nak tunjuk. Dia hanya benda yang difikirkan, benda yang diiktibarkan sahaja. Memang wujud. Adapun sifat ni, dia memang sifat yang wujud. Sebab tu kata ulama, kalau Allah buka hijab, kita boleh nampak, oh, ini sifat kudrah, ini sifat iradah Allah, ini sifat ilmu, sifat pengetahuan Allah. Allah mengetahui semua perkara. Okey, pada minggu lalu kita dah bincang berkenaan kita, tuan-tuan. Aku dah lupa dah. Ustaz balik rumah lupalah ustaz. Cucu macam-macam minta eh. Langsung lupa. Ingat lagi tak tuan-tuan? Sifat kudrah dan iradah. Kita dah sebut sifat kudrah Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu sifat perkuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Kan apa dalil Allah bersifat dengan sifat perkuasa? Pertama, dalil berkuasa. So, bukan Tuhan yang lemah. Sebab tu lawan bagi sifat kudrah adalah al-ajzu, lemah. Jadi kita dah bincang kan pada awal pengajian, ada tiga hukum akal: wajib, mustahil, harus. Jadi bila kita kata alam ini cukup indah, mustahil, itu nama dia hukum akal. Mustahil alam ini dicipta oleh Tuhan yang lemah. Wajib dia apa daripada sudut akal? Kemudian, oh, sebelum tu kita dah sebut juga dalil Quran. Kita bukan sahaja menetapkan sifat bagi zat Allah itu hanya dengan akal. Kenapa? Kita juga dah sebut pada awal pengajian, kita sifatkan bagi zat Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan satu sifat kepada dia. Dia mesti ada dalil, mesti ada hujah, dan dalil itu juga mesti qat'iyyu tsubut
wa qat'iyyu dalalah. Qat'iyyu sebut kita dah bincang kan, dia mesti dalil yang pasti, dalil yang mutawatir, tak boleh dalil yang ahad. Kita bincang kan, yang kuat kumpulan perawi yang mustahil mereka berpakat. Okey, itu mutawatir. Jadi Al-Quran mutawatir tak? Mutawatir. Jadi Al-Quran adalah merupakan dalil yang kuat untuk kita sifatkan Allah Subhanahuwataala. Jadi kita kata dia menetapkan sifat atas al-ulu, tempat bagi Allah Subhanahuwataala. Dalil dia apa? Dia kata dalil hadis dalam Sahih Muslim. Boleh tak guna hadis dalam Sahih Muslim? Yang pertama, hadis dalam Sahih Muslim itu bukannya semuanya dalalah. Maksud dia apa? Dalil dia jelas. Ada dalil yang perlukan kepada takwilan Quran. Menetapkan sifat kudrah Allah. Allah sebut dalam Quran, Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Banyak ayat dalam Al-Quran yang menunjukkan bahawa Allah itu bersifat dengan sifat perkuasa. Walaupun tak jelas Allah gunakan lafaz kudrah, tapi daripada kefahaman ayat itu menunjukkan bahawa Allah itu bersifat dengan sifat perkuasa. Lalu ulama menetapkan sifat bagi zat Allah dengan sifat perkuasa. Okey, boleh tuan-tuan ya? Berkehendak itu nanti jadi pening. Sebab apa? Allah berkehendak dengan sifat berkehendak, kan jadi pening. Tapi kalau kita kata Allah berkehendak dengan sifat perkehendak, itu lebih jelas. Okey? Nanti kita gunakan istilah per. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala perkehendak, kita dah bincang dalil akal. Macam mana kita kata Allah tu bersifat dengan sifat perkehendak? Dalil akal dia apa? Kita kata mustahil Tuhan yang ada sifat perkuasa, Tuhan yang maha berkuasa, itu tak berkehendak. Kan kita bagi contoh, ada seorang raja. Dia dilantik untuk menjadi raja, kan? Kemudian kata kepada raja tu, wahai raja, engkau ada kuasa, tapi engkau tak boleh nak buat apa-apa. Kau tak ada kehendak. Maksud dia apa? Kalau engkau nak buat kerajaan ni macam ni ke, ataupun kau nak sekian-sekian jadi kau punya hamba ke di istana ke, ataupun kau nak ubah kerajaan, tak boleh. Kau hanya raja, ada kuasa, tapi tak boleh berkehendak. Tak ada sifat nak berkehendak. Adakah dia raja tu berkuasa? Kita kata tak berkuasa. Sebab apa? Dia tak ada keinginan yang dia boleh laksanakan. Dia tak boleh nak berkeinginan. Okey? Bila raja itu tak ada keinginan, maksud dia nak buat ni tak boleh, nak buat tu tak boleh. Tapi kata raja, kan? Kalau raja, mestilah dia buat semuanya boleh. Oleh kerana itu, lalu disifatkan bagi Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat iradah, perkehendak. Okey, al-qudrah wal iradah. Kita ulang sikit ya. Al-qudrah wal iradah. Dan al-iradah. Kita nak cerita sikit tentang ta'aluk. Boleh ke tuan-tuan cerita tentang ta'aluk? Kalau tuan-tuan tanya, ustaz, mana yang wajib belajar? Tadi tu wajib, dah settle. Tuan-tuan kalau dah faham tu, selesai kewajipan tuan-tuan untuk mempelajari ilmu akidah. Bawah-bawah yang kita bakal cerita ni semuanya tak wajib. Hukum dia apa? Fardu kifayah. Kalau nak belajar boleh tak? Boleh. Nak menambah ilmu. Tapi yang wajib dia apa ni? Ini sahaja, itu sahaja sifat 20. Jadi tuan-tuan jangan fikir bahawa sifat 20 tu susah, akhirnya tak nak belajar. Akhirnya kita tak nak faham pun sifat 20 kerana kita anggap sifat 20 tu susah. Tak, sifat 20 tu je yang kita bincang tadi tentang dalil, tentang bagaimana ditetapkan sifat tersebut, sifat 20 tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita bincang ini semuanya benda-benda yang sedikit detail. Jadi kenapa saya bincang? Sebab supaya tuan-tuan di kalangan ahli ilmu yang hadir dapat manfaat, dan tuan-tuan yang dah pernah belajar dapat datang malam ni lah, benda sama lagi cerita, kan? Adapun tuan-tuan yang first time dengar, tak apa, tuan-tuan dengar je untuk tambahan. Yang penting ni, yang sebelum ni kita cerita banyak-banyak sebelum ni, faham. Kalau dah faham tu selesai.
Adapun yang bawah-bawah ni hanyalah perincian. Okey. Al-Qudrah, Al-Iradah itu ada ta'aluk. Okey. Ini pun belum dalam sebenarnya tuan-tuan. Yang saya cerita kepada tuan-tuan ini adalah asas. Kalau nak pergi dalam lagi boleh, tapi tuan-tuan confirm akan pening kepala. Bukan tuan-tuan, kok ustaz-ustaz yang belajar pun dia akan pening kepala. Sebab perbincangan akidah itu sangat dalam. Daripada sudut falsafah dia, daripada sudut mantik dia, macam mana kita nak tolak pandangan ni, lepas tu ada hukum tabi'i dia, macam mana kita gunakan kaedah-kaedah mantik untuk tolak pandangan ni, jadi poning kepala. Tak apa, kita cerita yang ringkas. Ini pun sekadar asas. Okey. Al-Qudrah ila-iradah itu ada ta'aluk. Ta'aluk. Ta'aluk ni apa? Kita dah sebut pada minggu lalu, ta'aluk itu fungsi, tugas. Okey? Kenapalah kita kena cerita ta'aluk ni? Itu kita cerita supaya nanti tak jadi seperti yang saya dah sebut pada minggu yang lalu. Ada persoalan, boleh tak Allah? Allah kan bersifat dengan berkuasa. Allah itu maha berkuasa. Boleh tak Allah jadikan Tuhan? Kan? Bila kita kata tak boleh, dia kata, kalau tak boleh, lemahlah maksud dia. Sebab dia tak boleh untuk buat satu Tuhan lagi. Jadi timbul masalah. Oleh itu kita kena faham. Adanya ta'aluk. Ta'aluk ni apa? Fungsi. Ataupun tugas. Disebut sebagai fungsi lah. Okey. Fungsi Al-Qudrah wal-Iradah ni apa? Tugas dia. Tugas lah. Fungsi macam kurang sesuai. Tugas. Kedua-duanya boleh. Okey, tugas. Tugas Qudrah Iradah ni apa dia? Bikullil mumkinat. Al-mumkinat. Mumkinat ni apa? Mungkin. Bahasa Melayu dia pun mungkin. Mungkin. Ha. Satu-satu saya terjemahkan supaya tuan-tuan faham. Kan? Kalau kita cerita istilah bahasa Arab tu takut tuan-tuan pening. Jadi kita terjemahkan supaya tuan-tuan nampak. Sebab kebanyakan bahasa Arab tu lebih kurang macam mungkin. Itu asal sama. Mungkin pun mungkin. Maksudnya apa? Semua perkara yang mungkin. Jadi bila orang tanya, boleh tak Allah itu cipta Tuhan yang lain? Ataupun Allah ciptakan batu yang besar himpap Allah? Kita jawab apa? Kan fungsi Qudrah itu saja. Okey, contoh dia apa? Contoh dia ada kapal terbang, kan, kapal terbang yang paling canggih dekat dunia ni. Tuan-tuan kata hui handa betul kapal terbang ni. Dia boleh pusing satu dunia, contoh eh. Kan? Tiba-tiba kita kata boleh tak? Okey, kata kapal terbang ni handa, kapal terbang ni power. Okey. Saya nak cerita boleh tak dia pusing satu dunia. Kita kata apa? Itu bukan fungsi dia. Kita cipta kapal terbang untuk apa? Untuk terbang. Bukan untuk jalan atas. Jalan. Nampak tak? Fungsi daripada sifat tersebut. Jadi, benda itu tak mungkin. Kenapa pula kau nak suka kapal terbang tu jalan atas jalan? Macam itulah maksud dia. Sebab tugas dia terbang di udara. Okey. Ta'aluk al-mumkinat. Al-mumkinat itu ada pecahan dia lagi. Nak cerita ke? Okey. Al-mumkinat kita pergi sedikit dalam dia. Dia tak dalam pun tuan-tuan. Dia cuma kita perlukan fikir lebih sikit. Kalau tuan-tuan kata dah. Nak cerita sikit ke tak payah? Cerita ya. Okey, al-mumkinat. Tapi tuan-tuan, saya rasa kan, bila kita bincang macam ni tuan-tuan, mahu setahun habis ni tuan-tuan? Bila kita nak habis matan ni? Patutnya kita tak cerita dalam tuan-tuan sebab kita dah sebut pengajian kita dalam pengedahan Aqidatul Awam. Tapi tak apalah, kita ambil sedikit manfaat. Okey, dia terbahagi kepada empat. Al-Mumkinat ni ada empat pecahan. Yang pertama,
dia ada selepas tiada. Ada. Saya tulis bahasa Melayu lah senang eh. Selepas tiada. Yang kedua, tiada lepas ada. Yang ketiga, akan terjadi. Yang keempat, tidak akan terjadi. Okey. Ada selepas tiada. Apa dia? Dia ada, tapi sebelum tu dia tak ada. Itulah langit, bumi, manusia, semua makhluk itu ada selepas tiada. Jadi maksud dia apa? Dia mungkin, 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 kan? Mungkin ada selepas tiada, iaitu makhluk ciptaan. Dia dulu tak ada, tapi kemudian dia ada. Okey? Yang kedua, dia tiada lepas ada. Contoh dia apa? Benda masa yang lalu, masa yang lampau. Dulu dia ada, tapi sekarang dia dah tak ada. Dulu handsome, marin muda-muda. Sekarang handsome tu dah tak ada, yang tinggal makin handsome. Contoh dia, kan? Benda yang dah lepas. Okey. Dulu saya kerja, sekarang dah tak kerja. Itu maksud dia dulu ada, tapi sekarang dah tiada. Tiada lepas ada. Dulu ada, kemudian tidak ada. Itu juga perkara yang mungkin. Kemudian akan terjadi. Contoh dia apa? Hari kiamat. Itu akan terjadi. Perkara yang mungkin akan terjadi. Perkara yang dia bukan mustahil. Mustahil tak berlakunya kiamat. Dia tak mustahil. Dia perkara yang mungkin. Jadi mungkin itu antaranya akan terjadi. Contoh dia kiamat. Contoh dia mati. Itu semua akan mati, perkara yang mungkin. Okey. Kemudian yang terakhir, tidak akan terjadi. Apa contoh tidak akan terjadi? Contoh dia imannya Fir'aun, ataupun berimannya Abu Lahab. Itu contoh benda yang mungkin, tapi dia takkan terjadi dah. Kenapa? Fir'aun dah mati, dah lama dah, dan dia mati dalam keadaan kufur. Begitu juga dengan Abu Lahab. Bahkan dia dilaknat di dalam Al-Quran dengan jelas. Sebab tu kata ulama, itu sebelum turunnya ayat Tabbat yada Abi Lahabi watab, dia berada pada mungkin akan terjadi. Maksudnya apa? Dia mungkin beriman, dia mungkin akan taubat selepas itu. Tapi bila mana turunnya ayat Tabbat yada Abi Lahabi watab, maka pada ketika itu dia dah jadi tak mungkin. Tak mungkin dia akan beriman. Tidak mungkin dia akan bertaubat. Okey? Tapi sebelum itu dia mungkin, lepas itu dia jadi tidak mungkin. Okey. Boleh setakat itu tuan-tuan ya? Kemudian ada kemudian lagi. Tadi ustaz kata ni dah. Ada ta'aluk yang nama dia ta'aluk Tanjizul Qadim dengan Suluhul Qadim. Tuan-tuan pernah dengar tak? Pernah dengar kan? Ke ada yang tak pernah dengar? Okey. Saya cuma nak cerita kepada tuan-tuan apa dia Tanjizul Qadim itu, supaya tuan-tuan nampak. Okey. Sifat Allah itu ada dua ta'aluk, Tanjizi Qadim dengan Suluhi Qadim. Maka saya Tanjizil Hadis dengan Suluhi Qadim. Al-Qudrah ada dua ta'aluk, Al-Iradah ada dua ta'aluk. Ustaz, ni ta'aluk apa pula? Tadi ta'aluk, ni pun ta'aluk.
Ta'aluk ini adalah berkaitan dengan bila kudrah itu, tugas dia bila. Bila kudrah itu dia bekerja, kita bahasa mudah dia kita kata bekerja. Okey, ada nama dia Saluhil Qadim. Ada yang kedua namanya Tanjizil Hadis. Tanjizi Al Hadis. Okey. Sebentar ya. Okey. Kemudian al-iradah itu juga ada dua, nama dia Saluhil Qadim. Al-Qadim dan Tanjizi Al-Qadim. Tanjizi Al-Qadim. Okey. Apa dia Saluhil Qadim? Apa dia Tanjizil Hadis? Apa dia Tanjizil Qadim? Dia mudah dia sebenarnya. Sebab kita jarang dengar, dia nampak macam polik. Apa nama? Saluhi ni maksud dia patut. Tu je. Patut. Tanjizi ni apa? Tanjizi ni laksana. Injaz. Laksana. Okey. Cuma yang beza dia pada Al-Qadim dengan Al-Hadis. Qadim ni apa? Tidak ada permulaan. Samalah sifat Al-Qadim Allah. Maksud dia apa? Patut pada Qadim. Ini laksana pada hadis. Hadis ni baharu. Ini Qadim tidak ada permulaan. Ini juga Qadim. Maksudnya tidak ada permulaan. Okey. Apa benda sebenarnya ni? Saluhil Qadim ni maksud dia apa? Bila kita kata Allah itu bersifat dengan perkuasa Al-Qudrah, maka Allah itu patut untuk buat sesuatu, patut untuk tidak buat sesuatu. Itu kita sebut tadi sebagai mungkin. Perkara yang mungkin. Boleh Allah lahirkan kita, Allah wujudkan kita di dunia, dan boleh Allah tak wujudkan kita di dunia sebelum kita ada. Sebelum kita ada di dunia, boleh, patut maksud dia. Patut wujudkan ataupun tidak dengan sifat perkuasa Allah. Tanjizil Hadis ni apa? Bila Allah dah cipta kita. Baru tak? Baru. Kita bukan Qadim. Kita baharu. Jadi bila Allah ciptakan kita, itu kan baharu. Allah ciptakan kita dengan sifat apa? Sifat Qudrah. Kan? Kita kata sifat perkuasa Allah. Jadi bila Allah ciptakan kita dengan sifat perkuasa Allah, dia jadi laksana baharu. Sebab dia berkaitan dengan kita, benda baharu. Jadi sifat ini Qadim. Tapi bila dia cipta makhluk, ketika dia cipta makhluk itu, maka nama dia Tanjizil Qadim, Tanjizil Hadis. Sebab dia berkaitan dengan ciptaan makhluk yang baharu. Maksud dia apa? Kita ada dekat dunia ni bukan azali dulu. Kita kan baru ada. Kita lahir, kemudian kita besar. Itu kan sifat baharu. Kita ada tu dengan sifat apa? Dengan sifat kudrah Allah. Dengan sifat perkuasa Allah. Allah mewujudkan kita. Laksana. Itu nama dia laksana. Kudrah ini berfungsi, dia dilaksanakan ketika Allah mencipta makhluk dengan sifat perkuasa. Sebabkan makhluk itu baharu, lalu disifatkan dengan sebagai Tanjizil Hadis. Tapi sifat itu Qadim. Cuma masa itu dinamakan baharu. Okey, tak apa, nanti kita akan tengok lagi untuk sifat-sifat seterusnya. Al-Iradah. Iradah pun sama. Dia ada nama dia Saluhil Qadim. Maksud dia apa? Allah itu patut ataupun kita kata mungkin berkehendak untuk adakan kita ataupun tidak. Ini berkehendak, ini kuasa. Kedua-duanya Allah patut.
berkehendak untuk adakan kita ataupun tidak, dan Allah itu berhak ataupun patut untuk mengadakan kita dengan kuasa dia ataupun tidak. Kedua-duanya patut. Qadim daripada azali. Allah boleh putuskan kita sama ada Allah nak wujudkan kita ataupun tidak. Okey, tanjizil qadim ni apa? Allah laksanakan pada qadim. Tidak ada permulaan. Kenapa dia bukan baharu macam ni? Ini baharu. Ini qadim. Azali. Sebab Allah telah berkehendak untuk mewujudkan kita di dunia ini daripada azali lagi. Bukan Allah nak cipta kita baru Allah berkehendak nak ciptakan kita. Tak. Allah nak ciptakan kita dengan sifat perkehendak. Allah berkehendak untuk menciptakan kita itu daripada azali lagi. Bukan bila Allah nak cipta baru Allah berkehendak untuk adakan. Tak. Sebab tu dekat sini dia tak ada nama dia tanjizil hadis. Sebab apa? Iradah ini dia tidak berfungsi ketika ciptaan makhluk. Ketika makhluk dicipta, apa yang berfungsi? Sifat perkuasa Allah, tanjizil hadis. Laksana. Sebab tu nama dia baharu. Dia tak ada daripada azali. Okey. Boleh faham ke tak kat tu tuan-tuan? Macam menggeleng ke? Tak apa. Tuan-tuan dengar sekali, kalau yang belum, yang first time dengar, untuk yang kali kedua, moga-moga boleh faham. Okey. Saya pun dengan benda Allah ni tuan-tuan, saya rasa lebih daripada 20 kali baru faham. Tuan-tuan janganlah pelik sekali datang dengar tak faham-faham. Saya 20 kali tuan-tuan datang belajar ni baru faham. Sebab dia agak perkara yang rumit. Sebab tu dia tak wajib pun sebenarnya. Patut kita tak ada cerita pun, tapi sekadar untuk penambahan. Okey. Kalau nak dalam lagi boleh. Dia ada ta'aluk, ada yang kata 8. Ada nama dia ta'aluk qabdah, tapi tu tak payahlah kita cerita ya. Kita terus kepada sifat seterusnya. Okey. Kata pengarang, Qadir muridun 'ali syai'. Kudrah kita dah sebut, iradah kita dah sebut, kemudian sifat ma'ani yang ketiga, sifat al-ilmu. Ilmu. Sebelum kita masuk sifat al-ilmu, saya nak cerita sikit berkenaan dengan sifat al-iradah. Saya belum cerita kepada tuan-tuan tentang satu masalah yang penting untuk kita faham. Iradah, Allah bersifat dengan sifat perkehendak. Okey. Tapi Allah bersifat dengan perkehendak, sifat kah Allah menciptakan perkara yang baik ataupun perkara yang baik dan buruk. Maksud dia apa? Allah pengajian ya, bukan di luar. Sebagai contoh, kata bila kita kata yang menciptakan khinzir, kita kata contoh, ulama kata ini pun dikenali sebagai buruk adab. Tapi betul tak Allah yang cipta? Betul lah. Kepada khinzir itu adalah merupakan buruknya adab kepada Allah, lalu kita tak sesuai untuk kita katakan Allah menciptakan khinzir. Dia tak boleh. Nama dia su'ul adab, buruk adab, dan dia tidak sesuai untuk disebutkan melainkan dalam pengajian ilmu. Okey. Kemudian sebab apa, kenapa kita sebut benda tu tuan-tuan? Sebab Mu'tazilah itu mereka menganggap bahawa Allah hanya bersifat perkehendak untuk perkara yang baik sahaja. Adapun perkara buruk itu bukan kehendak Allah, itu kehendak manusia sendiri. Ini pandangan Mu'tazilah. Pandangan ini bahaya. Kenapa? Kerana dia menganggap bahawa manusia itu ada kuasa, ada memberi bekas untuk melakukan sesuatu. Sebab tu dalam ta'aluk juga ada lagi ustaz ni. Dia ada ta'aluk, nama dia ta'aluk ta'fir, ta'aluk inkishaf, ta'aluk dilalah.
Boleh aku cerita ni tuan-tuan? Saya risau ni tuan-tuan senyum-senyum je kan tuan-tuan balik. Tak apa nama cerita ustaz ni dah. Banyak nak ta'aluk eh. Boleh ke saya cerita sikit? Tak payahlah tuan-tuan eh. Poning kepala yo. Okeylah kita sebut tentang ta'aluk at-ta'thir. At-ta'thir. Ini jenis ta'aluk nama dia. Dia cuma pembahagian ta'aluk itu sahaja. Beri bekas. Ini dua ta'aluk. Ta'aluk yang memberi bekas. Maksud dia apa? Dengan sifat perkuasa Allah dan perkehendak Allah, Allah menciptakan makhluk. Allah menentukan sama ada perkara yang baik ataupun perkara yang buruk. Itu maksud dia memberi bekas. Adapun kita, ada beri bekas tak? Kita berkehendak, ya. Saya nak kaya, Ustaz. Saya nak berjaya. Kita berkehendak. Tapi adakah kehendak kita itu memberi kesan, memberi bekas? Tak. Berapa ramai orang yang nak kaya, tapi dia tak kaya-kaya. Okey, lalu dinamakan at-takhsis. Takhsisnya apa? Pengkhususan itu saja. Itu secara umum dia lah kalau tuan-tuan nak dengar detail dia agak rumit. Sekadar umum dia, at-takhsis ni adalah perkara yang pengkhususan. Allah menentukan manusia dengan kudrah, tapi secara khusus dia dengan iradah Allah, dengan kehendak Allah. Okey. Dah lah tuan-tuan, koding kepala kan. Okey. Jadi, dalam masalah iradah, ada keadaan yang Allah Subhanahu Wa Taala itu dia nak dan dia suruh. Okey? Allah. Apa kau nak malam ni tuan-tuan? Dia nak dan dia suruh. Beza nak berkehendak dan suruh perintah. Okey. Yang pertama Allah dia nak, dia berkehendak dengan sifat iradah Allah. Dengan sifat perkehendak Allah, Allah berkehendak. Boleh ke ni tuan-tuan? Saya risau saya nak cerita ni. Kang ada yang ustaz ni yang pola cerita ni. Okey, Allah itu dia berkehendak dan dia perintahkan. Contoh dia apa? Imannya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Allah berkehendak dengan sifat iradah Allah. Allah kehendak untuk Sayyidina Abu Bakar itu beriman. Ya, Sayyidina Abu Bakar beriman. Bukan sahaja Allah berkehendak dengan sifat iradah Allah, dengan sifat perkehendak Allah, Allah juga perintahkan. Perintahkan dia apa? Allah perintahkan untuk Sayyidina Abu Bakar itu beriman. Allah perintahkan semua umat Islam untuk beriman. Jadi dua perkara. Hendak diiringi dengan perintah. Sebab ada keadaan kedua yang Allah tak berkeinginan, tak berkehendak dan Allah tak perintah. Contoh dia apa? Kufurnya Sayyidina Abu Bakar. Allah tak berkehendak. Dengan sifat iradah Allah, Allah tak berkehendak untuk Sayyidina Abu Bakar kufur. Jadi Sayyidina Abu Bakar kufur tak? Tak. Okey. Dan Allah tak perintah pun untuk Sayyidina Abu Bakar kufur. Allah perintah tak untuk Sayyidina Abu Bakar kufur? Tak. Allah perintahkan semua umat Islam untuk beriman kepada Allah. Jadi, yang pertama tadi, Allah berkehendak dan Allah perintah. Contoh dia iman Sayyidina Abu Bakar. Yang kedua, Allah tak berkehendak dan Allah tak perintah perkara tersebut. Itulah kufurnya Sayyidina Abu Bakar. Bukan kita kata Sayyidina Abu Bakar kufur. Maksud dia, Allah tak berkehendak dan Allah tak perintah. Jadi Sayyidina Abu Bakar tak kufur lah. Itu maksud dia. Okey? Dan keadaan yang ketiga, Allah tak berkehendak tapi Allah perintahkan. Contoh dia apa? Contoh dia imannya Fir'aun. Okey? Allah tak berkehendak untuk Fir'aun beriman. Beriman tak Fir'aun? Dia tak beriman. Sebab apa? Sebab Allah tak berkehendak. Tapi Allah perintah tak untuk dia beriman? Perintah. Allah perintahkan semua umat untuk beriman. Lalu Allah utuskan para nabi dan para rasul kepada Fir'aun. Berdakwah kepada Fir'aun. Mengajak untuk beriman kepada Allah. Tapi Allah tak berkehendak. Lalu dia beriman tak? Dia tak beriman. Okey, itu keadaan yang ketiga. Keadaan yang keempat,
Allah tak berkehendak. Maafkan saya. Allah berkehendak dan Allah tak perintah. Allah berkehendak tapi Allah tak perintah. Contoh dia apa? Kufurnya Fir'aun. Allah berkehendak tak Fir'aun kufur? Ya, Allah berkehendak dengan sifat iradah Allah, dengan sifat perkehendak Allah untuk Fir'aun kufur. Lalu Fir'aun kufur. Fir'aun kufur? Tak. Allah utuskan Rasul. Allah tunjukkan bukti dengan mukjizat para Rasul kepada Fir'aun. Kan? Itu maksudnya dia apa? Kenapa? Apakah dalil Allah bersifat dengan ilmu? Yang pertama daripada sudut akal. Okey? Pada sudut akal macam mana kita sifatkan ilmu bagi Allah? Yang pertama, kerana Allah itu bersifat dengan kudrah. Allah itu berkuasa. Kita dah kata, kita dah dapat sabitkan, kita dah dapat tetapkan dengan dalil akal yang Allah itu bersifat dengan berkuasa. Kita juga dah dapat tetapkan dengan dalil akal bahawa Allah itu bersifat dengan sifat iradah, perkehendak. Lalu kata Rabbak, siapa cipta Tuhan kau? Ini permainan setan. Setan tu memang kau jodoh. Kan? Jadi kita apa yang kita nak buat, macam mana kita nak jaga iman kita supaya tak terpengaruh dengan si setan ni? Macam mana? Belajar. Ketahui dalil supaya kita bertambah yakin. Itu sebab kita mengaji. Okey. Jadi tak cukup dengan dalil akal, kita kata sifat Allah itu mesti disabitkan, mesti ditetapkan dengan dalil yang qat'i, dalil yang pasti. Apa dalil dia? Allah SWT sebut dalam Al-Quran dalam surah At-Talaq ayat 12. Allah ala kulli syai'in qadiru wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah sebut dalam Al-Quran, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Maha berkuasa atas semua perkara dan Allah Subhanahu wa taala itu ilmunya meliputi akan semua perkara. Jadi daripada dalil ini menunjukkan saja bersifat dengan sifat iradah, sifat kudrah dan iradah, Allah sifat al-ilmu. Kerana Allah sebut apa? Wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ilmu Allah itu meliputi semua perkara, kata Allah dalam dengan jelas yang Allah itu bersifat dengan iradah. Ya. Tapi daripada ayat ini, bila kita kata Tuhan yang mengetahui semua perkara, maksud dia apa? Dia bersifat dengan sifat ilmu lah. Dia bersifat dengan sifat pengetahuan. Okey? Jadi daripada situ ulama keluarkan sifat al-ilmu. Okey. Sifat al-ilmu itu ada ta'aluk, ada tugas dia. Al-Imam As-Sanusi rahimahullah ta'ala sebut apa? Wal-ilmu al-mustahilati wa kudrah iradah, apa ta'aluk dia, apa fungsi dia? Mungkinan. Mungkin. Tapi kalau al-ilmu ta'aluk dia, fungsi dia ada tiga. Al-wajibat. Al-wajibatnya apa? Perkara yang wajib. Al-mustahilat. Mustahilatnya apa? Perkara yang mustahil. Mustahilat. Yang terakhir al-jaizat, perkara yang harus. Okey. Jadi ini tiga fungsi bagi sifat al-ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita kena tahu fungsi dia? Okey. Jadi kita kata Allah itu bersifat ada anak, lam yalid wa lam yulad, dan tidak dilahirkan. Okey. Kemudian al-jaizat. Jaizat ni apa? Allah mengetahui semua perkara yang jaizat, perkara yang harus. Ini perkara yang wajib, mustahil, harus. Jadi pengetahuan Allah dengan sifat ilmu Allah, Allah mengetahui semua perkara yang harus. Apa contoh dia?
Allah sebut dalam Al-Quran, Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Jadi dengan sifat ilmu Allah, Allah mengetahui semua perkara yang harus. Apa yang berlaku kepada manusia, sama ada dia kaya ke, dia miskin ke, dia ada anak ke, itu semuanya dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Tapi apa perkara yang jaizat? Sebab apa? Boleh jadi kita lahir ataupun tidak. Boleh jadi kita ada anak ataupun tidak. Boleh jadi kita kaya ataupun tidak. Jadi semua itu dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Itu sahaja berkenaan dengan ta'aluk. Boleh tak tu tuan-tuan? Boleh ya? Ini pun sama nanti dengan sifat al-kalam. Dia benda yang sama. So nanti kita tak payah ulang lagi. Al-kalam. Al-kalam pun ta'aluk dia sama dengan al-ilmu. Sifat perkata Allah itu sama ta'aluk dia dengan sifat al-ilmu. Wajibat, mustahilat, jaizat. Sama. Okey. Kemudian selesai bab al-ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ada sikit masa lagi sifat as-sama' dan basar Allah. Sifat yang ke berapa tuan-tuan? Yang kelima dan keenam, kan? As-sama' dan al-basar. Kata pengarang, sami'un al-basiru wal-mutakallimu. Kata Ahmad Al-Marzuki, Said Ahmad Al-Marzuki, sami'un, maksud dia apa? Allah itu bersifat dengan sifat pendengar. Al-basiru bersifat dengan sifat pelihat. Wal-mutakallimu bersifat dengan sifat pekata. Okey, sami'un itu sifat sama' bagi Allah. Al-basiru sifat basar bagi Allah. Wal-mutakallim itu sifat al-kalam bagi Allah Subhanahu. Okey. Basar tu apa? Sama' basar tu maksud dia sifatani yazidul inkishafi bihima 'alal inkishafi bil ilmi. Jadi sifat sama' basar tu apa? Dia adalah dua sifat. Yazidul inkishaf, yang mana dua sifat ini dia menyingkap, alal inkishafi bil ilmi, semua perkara yang di dalam ilmu Allah tadi. Jadi dengan sifat al-ilmu Allah, Allah mendengar dan melihat semua perkara yang di dalam tanah. Kita kata di dalam pengetahuan Allah itu meliputi semua perkara. Dan dengan sifat sama' dan basar, Allah juga melihat dan mendengar semua perkara. Okey. Dalil dia apa? Kita dah sebut pada minggu yang lalu bahawa sama', basar, kalam itu dalil dia daripada mana yang lebih kuat? Quran. Okey. Kenapa dia tak bolehkan guna dalil akal macam sebelum-sebelum ini? Untuk kita gunakan dalil akal. Tapi ada tak dalil akal? Ya, dalil akal masih digunakan. Cuma dia tak sekuat ayat Al-Quran. Jadi dalil daripada Quran Allah sebut apa? Wa huwas sami'ul basir. Dan Allah itu maha mendengar dan maha melihat. Jadi daripada dalil ini ditetapkan sifat bagi Allah Subhanahu wa Taala itu dengan sifat pelihat dan pendengar. As-sam'u wal basar. Okey. Boleh ya? Jadi dengan sifat as-sama' wal basar itu Allah mendengar dan melihat semua perkara, termasuklah sifat bagi zat Allah Subhanahu wa Taala. Maksud dia apa? Allah melihat zat Allah Subhanahu wa Taala. Okey, as-sam' wal basar itu ta'alluq dia apa? Ta'alluq dia bi kulli al-mawjudat. Fungsi. Kita dah bincang fungsi bagi kudrah, iradah, ilmu, kalam. Sekarang kita nak bincang fungsi bagi sifat as-sam'u wal-basar. As-sam'u
al-sam'u wal basar. Apa ta'aluk dia, fungsi kerja bagi sifat sama' dan basar ini? Al-mawjudat. Mawjudat ni apa? Mawjudat ni asal perkataan wujud. Wujud tu apa? Wujud lah, bahasa Melayu kita kan? Benda yang wujud. Maksud dia apa? Dengan sifat sama' dan basar Allah, dengan sifat pendengar, dengan pelihat Allah, Allah melihat semua perkara yang wujud. Okey, jadi semua perkara yang wujud itu didengar dan dilihat Allah, termasuklah zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Sebab zat Allah itu wujud. Okey. Itu sahaja berkenaan dengan ta'aluk untuk sama' basar. Cuma sama' basar itu dia ada ta'aluk tiga. Kalau kita perincikan lagi, ada nama dia ta'aluk saluhil qadim, tanjizil qadim dan tanjizil hadis. Ketiga-tiga ta'aluk yang kita bincang pada kudrah iradah tadi ada pada sama' dan basar. Dia juga bertaluk kepada saluhil qadim, al qadim, tanjizil qadim, dengan tanjizil hadis. Okey. Maksud dia apa? Allah Subhanahu Wa Taala itu telah mendengar dan melihat benda yang qadim, patut pada qadim. Benda yang dahulu, yang tidak ada permulaan. Begitu juga dengan tanjizil qadim. Allah itu telah mendengar dan melihat itu semenjak azali lagi. Okey? Begitu kalau tanjizin hadis maksudnya apa? Allah mendengar, melihat dengan semua benda yang baru, makhluk, pokok, alam, semuanya Allah mendengar dan melihat. Okey, itu sekadar perbincangan dengan ta'aluk fungsi. Ada masa lagi ke tuan-tuan? Kita masuk sikit sifat kalam terakhir. Sifat al-kalam. Sifat terakhir bagi sifat ma'ani. Jadi sifat kalam ni antara perbincangan yang panjang, tapi kita ambil secara ringkas dahulu. Sifat al-kalam itu apa maksud dia? Sifatun azaliyatun qa'imatun bidatihi ta'ala yu'abbaru anha bin nazamil makhsusil musamma bil Qur'an bi kalamillah. Okey. Kalam yang azali. Sifat yang azali berdiri, yang wujud pada zat Allah Ta'ala. Jadi kalam itu adalah merupakan satu sifat perkata bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sifat ada pada zat Allah. Itu kita kata bila akhirat kelak kita akan nampak kalam pada zat Allah. Tapi yang tahu hanya Allah. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, tafakkaru fi khalqillah tafakkaru fillah. Nabi sebut, fikir, amatilah benda yang Allah ciptakan. Jangan kita duk sibuk fikir. Sebab Nabi kata apa? Innakum lan tuqaddiru. Kerana kalian semua tidak akan mampu untuk membayangkan. Bahkan setiap kali kita cuba membayangkan zat Allah tu macam mana, sifat kalam Allah tu macam mana, perkara tersebut adalah beza dengan hakikat sebenar. Dan kita dah sebut pada awal-awal pengajian, wa kullu ma yakhthuru bi balika fa Allahu bi khilafi dhalik. Yang terlihat maka Allah berbeza daripadanya. Dia takkan sama dengan apa yang kita fikirkan. Jadi tak perlulah untuk kita fikir macam mana kalam Allah ni, yo tak perlu. Tapi yang kita wajib tahu apa dia? Allah itu bersifat dengan sifat al-kalam. Allah bersifat dengan sifat
perkata. Dengan sifat perkata, maka Allah berkata-kata. Sifat Al-Kalam. Jadi sifat Al-Kalam itu adalah merupakan satu sifat bagi zat Allah yang tidak bersuara dan tidak berhuruf. Okey. Sebab tu Al-Imam Sanusi rahimahullah sebut apa? Al-Kalamu laisa bisautin wala biharfin. Kalam itu adalah kalam perkata yang tidak ada suara dan tiangan yang terlalu mendahulukan akal berbandingkan naqal, berbandingkan dalil. Akhirnya bila dia fikir-fikir-fikir, dia kata Allah itu bersifat dengan perkata, Allah itu berkata-kata dengan suara dan huruf. Tanya bukti dia apa tu? Al-Quran. Allah sebut dalam Quran, inna anzalnahu Quranan Arabiyan. Allah kata, kami turunkan Al-Quran itu dalam bahasa Arab. Jadi daripada ayat ini, golongan Mu'tazilah kata apa? Golongan Mu'tazilah ni kalau bahasa moden ni kita kata liberal lah tuan-tuan. Kan? Orang yang mendahulukan akal. Dia kata, ayat ini anzalnahu Quranan Arabiyan dalam bahasa Arab. Maksud dia apa? Allah itu berkata-kata dengan bahasa Arab lah. Sebab Quran bahasa Arab, dia kata. Okey. Ulama Ahli Sunnah kata apa? Tak. Sifat perkata Allah, sifat kalam Allah itu tidak bersuara dan tidak berhuruf. Orang tanya macam mana ustaz? Cakap, kata, tapi tak ada suara, tak ada huruf. Biar betul ustaz. Okey. Kalam itu ada dua. Ada nama dia kalam nafsi, ada nama dia kalam lafzi. Kalam nafsi ni apa? Kalau manusia nama dia kata hati. Kita kata dalam hati. Kalau lafzi ni apa? Lafaz yang kita lafazkan. Tuan Haji ni rajin lah kita kata. Tuan Haji ni pemurah betul lah kita lafaz. Itu nama dia kalam lafzi. Adapun dalam hati, kita tengok kan? Kita tengok orang rumah kita lah contoh dia. Kita tengok cantik betul lah, tapi kita kata dalam hati, kita tak lafazkan. Kita kata dalam hati. Kita pandang dia tu. Rumah kita pun tanya, "Kenapa bang pandang-pandang?" Dia kata, "Eh, kau tak dengar ke aku kata kau cantik?" Kita kata, kita marah pula dia. Dia kata, "Mana dengar? Aku kata tadi, bila? Tu dalam hati aku kata." Maksud dia apa? Dia kata-kata dalam hati. Boleh tak dengar? Tak boleh dengar. Sebab dia berkata-kata dalam hati. Dalam kata-kata dalam hati manusia pun boleh, boleh tak kita nampak huruf? Boleh tak kita dengar suara? Kata-kata manusia pun tak ada huruf dan tak ada tulisan, apatah lagi kalam Allah. Jadi dia bukan perkara yang mustahil. Sebab tu Al-Akhtal, beliau ada sebut suatu bait syair. Dia kata apa? Innal kalam la fil fuad wa innama ju'ila al-lisani 'ala al-fuad dalila. Dia kata innal kalam la fil fuad. Kalam itu yang sebenar-benar kalam itu apa? La fil fuad, yang ada dalam hati kita. Itulah kata-kata yang sebenar. Kita tengok orang ni baik betul lah, tapi kita kata dalam hati. Itulah hakikat sebenar. Wa innama ju'ila al-lisan 'ala al-fuad dalila. Dijadikan mulut, lidah ini adalah petunjuk ataupun penyampai kepada isi hati. Kan kita kata tadi, kalau orang berkata dalam hati tak faham, tak dengar. Macam mana nak bagi orang tu faham? Kena sebut, "Yang kau ni cantik betul lah malam ni abang tengok." Kan? Maksud dia apa? Kita lafazkan. Dalilah. Isi hati kita itu kalam yang sebenar. Kita nak kata dia cantik. Tapi bila kita tak sebut, dia tak faham. Lalu dijadikan lisan untuk menyampaikan apa yang tersurat dan tersirat di dalam isi hati. Okey, jadi hakikat kalam tu apa? Hakikat kalam tu adalah kalam nafsi. Kalam yang tidak ada suara, yang tidak ada huruf. Okey, cukup sekadar tu tuan-tuan. Minggu depan kita bincang lagi. Dan saya rasa minggu depan kita habiskan sifat Allah sebab dah terlampau lama kita bincang tentang sifat ini, dan kita akan masuk kepada bahagian yang seterusnya. Saya mohon maaf tuan-tuan kalau ada terkasar bahasa, tersalah bicara. Yang baik itu datang